Vediamo velocemente, quando mi alzo Quando mi alzo Io devo stare seduto Se mi metto il cappello Io sto così Sì, per farlo vedere la figlia Se me lo metto Tu lo tolgo Me lo tolgo Se mi tolgo la cannuccia La metto Dove La protesi Domani, tendesi Quindi io mi alzo Sto seduto Mi metto il cappello E me lo tolgo Lo tengo così, me lo tolgo Un applauso di incoraggiamento ci vuole Pronti? Io parto La luce in bocca, ragazzi Luce la presa Quando il sole Se ne è andato E la notte Si fa scura Senza stelle Senza luce La luce E la grande luce nel cielo Viva San del Cepio Sant'Agnore della mia vita Viva San del Cepio Sant'Agnore del mio cuore Quando il furia la tempesta E il cuore fa paura In cammaggio Oltra le mura San del Cepio E qui D'un Cepio San del Cepio E la notte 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 Diciamo un applauso L'America Stanno a far messa qualcuno E? San sere Mi sa andrei a cà No Così si nasce Attenzione Ma voi vi conoscevate Te tre? No? No? E queste cose belle Servono Lo dico sempre Perché tre persone Abitano a Viest Non si conoscono Non è possibile Domani invece Se vi incontrate Vi trovo al porto E potrete dirti Non dico più di me Che ne ho fatto Trecent E cosa sei Io? Io c'ho il Il cuoccio in bocca Eh Non sei domenico Non sei domenico Ma è meglio Mentre la canoce Vai Quando il sole Se ne è andato E la notte Si fa scura Senza stelle Senza luna C'è una grande Luce nel cielo Viva San del regno Salvatore Nell'anima mia Viva San del regno Salvatore Nell'anima mia E poi mi parlo Un po' Pure a me Cioè Che me ne possa dare Al più peri per di me Però C'è una cosa Sicuramente un po' Attenzione Attenzione Dai Quando in furia La tempesta In il fuoco Fa paura In gambaggia Vi alzo io Vi alzo io Vi alzate voi Ti puoi alzare Oh Ti puoi alzare Oh Ti puoi alzare Eh Che cazzo C'è tu capire Alza Che già stavo un po' Ricolioni Ma proprio Applauso a tutte e tre E basta così Piccolo flash Bravi Allora Lasciate il cappone Signor